Estağfurullah. E, vuna ti hak şikit. Nê, nê. Ero melemene zaf hes kena, o newo mi vîra. E, pira melemene hes kena, rojêk, hema ezeba yanî. Zaf uzur xwu wazena, pîlona. E, ezeba mi va xwu rê melemen viraz. O min bîvêr. Ê, qizê di weş. Wela ya vana ti çik şew pîyaq. De dur mi seke. Monze ti wîyên. Balcon, mi baxçe ra ard bîbêr. E nîzona vercon balcono pojên, hakên de, bîber pojên, hakên de. Gezin ewlo hak pot. En Homa hon mi ser o veng mi şin Homê. Mi ca rûn ke zerrê qişxonî, o mi hîrî çar hak mi ke zer. Ay bravo. Tövbe estağfurullah. Ya ma ha kê de mi? Bacê balcon çiqê pêşî bîbêr. Demine vona. Ha qilî, qilî. Estağfurullah. Estağfurullah. Uzur xwu wazena. Ha. Ay de pê dirêk barî ya, pê çinî ya. Gelê memnun, uzur xwu şima ra wazena. Estağfurullah ya Rabbi. Şima sur bo. Te em bezme va, ma fom ke. Xalê mi, ka xalê mi pê mi wîyen ez ona. Xalê mi, mi ha kê mîyon rûn, ha pêşê, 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 pêşê. Vacê, vacê mi balcon kê de, ema nîm saet zay pêşê. Vacê mi bîbêr kê de, mi qapa gure na ser. Ya mi na ser eşya nişta ro. Yê qilîyê eşya mi qapa ke verd hak bî sîya. Ay, ay o pê rey farîyê Quran, rey ruh yîna vecen. Hak tede bi sîya. Ma ard, vêşon az. O qişxone heme wê ama talib, tirşim, sualis mi nêkerde abi. Ay. Tu ero de yew dîyer vaje. Kom von yew dîyer? Wala dore tu wa Yakup abi. Ya, dore tu wa, guya işte vinde ze baş.